días, mi nombre es Nelly Ramírez y hoy les voy a explicar cómo auscultar los 4 ruidos cardíacos. Existen 4 ruidos denominados S1 a S4 que corresponden al cierre de las 4 válvulas cardíacas. Para hacer esto necesitamos nuestro estetoscopio. Ya. Ahora escucharemos el primer foco auscultatorio, que es el aórtico, el cual se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho en el borde esternal derecho. Es el pulmonar, el cual se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo en el borde esternal izquierdo. El tercer foco auscultatorio es el de la tricúspide, que se encuentra en el cuarto espacio intercostal izquierdo en la parte inferior del borde esternal izquierdo. El último foco auscultatorio es el de la mitral, el cual se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo en la línea medio clavicular. ¿Qué son las sibilancias? Son sonidos agudos como silbidos que se producen durante la respiración cuando las vías respiratorias están parcialmente bloqueadas. Son consecuencia de un estrechamiento o una obstrucción parcial en cualquier punto de las vías respiratorias. El estrechamiento de las vías respiratorias puede ser generalizado, como en el asma o la enfermedad pulmonar obstructiva crónica, y en algunas reacciones alérgicas graves, o también puede ser localizado, por ejemplo en el caso de un tumor o un cuerpo extraño alojado en las vías respiratorias. ¿Cuáles son los signos de alarma? Dificultad para respirar, debilidad progresiva al realizar esfuerzos respiratorios o disminución del nivel de conciencia. También se presenta hinchazón en la cara y en la lengua. ¿Cuándo acudir al médico? Los pacientes con signos de alarma o dificultad respiratoria deben acudir al servicio de urgencias del hospital de manera inmediata. Una vez al llegar al hospital, el médico pregunta acerca de los síntomas del paciente y su historial médico. A continuación se realiza una exploración física y aquí es donde va a diagnosticar factores importantes, como son si las sibilancias empezaron de repente o gradualmente, si el cuadro es intermitente, si en alguna situación como una infección respiratoria o exposición a algún alérgeno, o al hacer ejercicio o alimentación lo desencadenan o lo empeoran. En el examen físico se examinan los pulmones, en concreto la entrada y salida del aire, y si las sibilancias afectan a la totalidad de los pulmones o solo en alguna parte. Habitualmente en la auscultación se realiza con un fonendoscopio. Permite al médico detectar estas sibilancias. Pueden ser intensas y se pueden oír incluso sin el fonendoscopio. Para escuchar las sibilancias débiles, puede ser necesario que el paciente expire de manera forzada mientras el médico ausculta. Los estertores son ruidos de tono alto, sobre todo en la inspiración. Se asocia con mayor frecuencia con trastornos agudos como la aspiración de un cuerpo extraño, pero puede deberse a trastornos más crónicos. Se produce por el flujo de aire rápido y turbulento a través de un segmento estrechado o parcialmente obstruido de la vía aérea superior extratorácica. Las áreas afectadas son faringe, epiglotis, laringe y la tráquea extratorácica. Las causas agudas suelen ser infecciones, salvo en el caso de cuerpos extraños y alergias. Las causas crónicas suelen ser alteraciones estructurales congénitas o adquiridas de la vía aérea superior. Signos de alarma. Es el babeo, agitación, cianosis o hipoxemia, disminución del nivel de conciencia. Una vez en el médico, se realiza una anamnesis, revisión de sistemas y en el examen físico, el primer paso consiste en determinar la presencia y el grado de dificultad respiratoria mediante la evaluación de los signos vitales. También se realiza un examen bucofaringeo de un paciente, sobre todo en niños, con epiglotitis, ya que esto puede provocar ansiedad, lo que conduce a una obstrucción funcional y la pérdida de la vía aérea.
Por lo tanto, ante la sospecha de una epiglotitis, no se debe colocar un bajalenguas ni otro instrumento en la boca. Cuando la sospecha es baja, los pacientes no presentan dificultad respiratoria y pueden ser sometidos a estudios de imagen. También se realiza la palpación del cuello para determinar la presencia de masas y una desviación de la tráquea. La auscultación cuidadosa de la nariz, bucofaringe, el cuello y el tórax permite discernir la localización del estertor.